В одном из самых больших селений республики, Экажево, завершили реконструкцию мусульманского кладбища. Все преобразования провёл благотворительный фонд «Сафмар» Микаила Гуцериева. На работу ушло несколько месяцев. Итог увидел Муслим Ганиев. Кладбище в Экажево недалеко от Белой мечети полностью обновлено. Около 3 месяцев понадобилось строителям, чтобы навести здесь такую красоту. Изменения можно увидеть уже с порога в виде удобной асфальтированной парковки и новых ворот. Весной 24-го года, благодаря финансовой поддержке благотворительного фонда «Сафмар» и «Возрождение» начался второй этап по ремонту и благоустройству кладбищ на территории Республики Ингушетия. Все эти работы вообще изначально начались благодаря договорённости Микаила Сафарбековича Гуцериева и президента группы «Сафмар», и Махмуд-Али Макшариповича, главы Республики Ингушетия. Мы полностью обновили ограждение, фундамент, установили новую ограду, отремонтировали дороги, построили стоянку для автомобилей, уложили асфальт, построили домик для хранения инвентаря, закупили весь инвентарь, а также, где было необходимо, делали ремонт молельных комнат. Ремонт, как вы видите, очень качественный, люди довольны, благодарят Микаила Сафарбековича и Махмуд-Али Макшариповича. Самое главное, чтобы после вот этих всех работ люди приходили и ухаживали за кладбищем, чтобы оно не зарастало бурьяном, чтобы ухаживать, для этого весь необходимый инвентарь у них есть. Первый у нас был 23-й год, 42 кладбища было отремонтировано. Семь христианских и 35 мусульманских. А в этом году 25 мусульманских и три христианских. Это три последних христианских кладбища православных, имеется в виду, которые остались на территории Республики Ингушетия, которые были не отремонтированы. 25-й, 26-й год мы обхватим полностью весь этот объём, и все кладбища, которые в республике находятся, где необходимы ремонтные работы по благоустройству, все эти работы проведём. Теперь кладбище выглядит по-другому. Здесь новое ограждение по всему периметру, небольшой тротуар и помещение с инвентарём. Закупили всё, начиная от штыковых и совковых лопат для земляных работ и заканчивая садовыми тележками и бензотриммерами для покоса травы. На полках лежат даже перчатки. Укх дукха нах боахк, Ӏаяккха дохкаш бижер дийци, дукхача тайпан нах боахк укхаза. ЧӀоагӀа гӀулакх дера, чӀоагӀа накъадаьнна, гонахьа карт а яр, чӀоагӀа жӀалеш, хӀама чудоалаш. Дехьа тӀехьашкара гири къонгаш карташ яр, дӀакъайладар ер, хьалхашка кӀезига арнис дӀа ца кхоачаш да, са моттигаш яр укхаза. ХӀанз карт я, никъ бала, асфальт бала, массо а хӀама де. Ер дечарна, ер дагадехачарна Даьла раьза хилва. Дала дисачо, леладечо беркат долда. Укх къахьийгачарна, ер дагадехачарна, укхаза ахча хӀама дӀатӀадахийтачо. Работы проводились с учётом пожеланий местных жителей. Всё для их удобства. Старейшины Экажева высоко оценили преображения, которые они сегодня видят перед собой. За это они благодарят главу Ингушетии Махмуда-Али Калиматова и руководителя группы «Сафмар» Микаила Гуцериева. Благодаря их союзу стали возможны такие изменения. ТӀаккха цӀа да дар харцахьа. Карташ яцар дий хьона. ЖӀалеш хӀама чудулар. Дукха хӀама дар укхаза де дезаш дий хьона. Массадарг хоза чакхдаьккхад, дика даьд, алхьамдулиллахӀ. Асфальт бала, подъезд яьй, цӀа хьадаьд, дукха хӀама даьд. Массанегара лаьца, тхоашкара, оздошкара, масса тайпара лаьца. ТӀа Ӏадеа баркал вал, шиннена, Микаила, Калиматова дий хьона. Укхаза болх мел баьчарна, къа мел хьийгачарна, ер хӀама Ӏашагӏ мел деллачарна баркал вал. АллахӀа рузкъо Дала совбоахалба уж. Дала шоай дезало Дала белаболба. АллахӀа уж бола нах вайна Дала эшаболба. Ну, укхаза дукха ца эша къамаьлаш дукха дувцаш моттиг я, особенно Микаилга яхаш, Ӏовдалча нахага ла ца дугӀаш, Ӏа дӀадоладаь хӀама начакхдаккха, мехко баркал вал хьона. Мехко укхо леладеча хӀамах мехко баркал вал. Оаха дегчура баркал вал. На этом кладбище захоронены представители разных тейпов. Всего на могильных плитах можно увидеть с десяток разных фамилий. Сюда приходят многие жители села для совершения дуа за умерших, и это место для них имеет особое значение. Ер доккха ниӀмат да, доккха гӀулакх да. Укхаза болх баьчар дика цӀена болх баьб, шоай тийша дӀатӀадилла чакхдаьккхад цар. А йима долаш дола хӀамаш даьд аьнна алийте, деш тоам а е, иштта со цӀи йоаккхаргьяр аьнна деш дац йима дола хӀамаш. Ер децан 100 тысяч дац, 500 тысяч дац, ер миллиардаш Ӏодехка хьабаь болх ба ер. Цун Дала цхьа иштта ший дин хилара, ший динах вола, ший бусалба дин чу, деций хьона, уйла, нигат хилара, из бусалба наьха кашамаш тоадаьнна уйла дӀатӀаэхта, из ший рузкъа дӀадахийтад цо укхаза. Рузкъаш долаш нах ба, болаш, дика болх ба болаш де, но из доккха хӀамаш де вӀаштӀехьадоалаш берригаш бац, но цунна вӀаштӀехьадаьннад ер. Дала сий долда цунна, деций. Укх къаман мел волча волча сага, деций хьона, йоккха парото яьй цо, наьха дог гӀоздаьккхад цо, в каком плане, из кашамаш тоаде вӀаштӀехьадоацаш, рузкъа доацаш, таронаш йоацаш, шоай долчоа, деций, цхьацца картолг тоае, хӀама де, хӀама леладора. ХӀанз хьо дӀа мел вахача юрта, хьо дӀа-хьа тӀехьа мел воагӀача метте, укхаза мехка мел дола кашамаш, цхьан боарама, цхьа уж хозагӀа даь, цхьа уж ирчагӀа даь хӀама доацаш, цхьатарра хоза тоадаь Ӏооттадаьд. Дала сий долда цунна, деций. Дала къоабал сагӀа долда цунна. Дала, деций хьона, хӀанз мо, деций хьона, могаш волаш, маьрша волаш, кхы а дӀахо, деций, вай къаман, деций хьона, къахьега а, бусалба наха гӀо де, деций, Дала аьттув боаккхалба цунна. В течение нескольких лет, согласно договорённости, масштабная акция охватит все кладбища региона. Обновления коснутся каждого муниципального образования. Муслим Ганиев, Сулейман Костоев, Магас 24.